Walau aku jarang tidur tapi punya banyak mimpi. Proses ini ku jalani walau kadang ku dimaki. Ku berjalan tanpa uang tapi masih ku syukuri, karena Tuhan yang menuntun di setiap langkah kaki. Bahkan temanku sendiri membungkam semangatku, tapi ku coba berdiri menelan kritikan paku. Hingga tiba titik terang yang membuat aku mampu. Doa ibu menyertai ku buka lembaran baru.